أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Savaşlarıyla ilgili olarak bahsedeceğim. Onun şahsiyeti ve en güzel örneği ve nitelikleriyle ilgili olarak şartlara göre nasıl bunu tecelli ettirirdi. Bedir Savaşı ile ilgili olarak biz onu gördük ve ona şahit olduk. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem savaş esirlerine ne güzel kaynaklar verirdi. Bu savaş esirleri kendileri söylerdi ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hidayeti üzerine diyorlardı ve onların muamelesi son derece güzeldi. Sahabelere göre kendileri değil de bize en iyisini verirdi. Ve bu savaş esirleri onların bırakılmasıyla ilgili olarak en güzel şekilde onları serbest bırakırdı. Bazı insanların fidye olarak sadece eğer onlar Müslümanlara okuma yazma öğretirlerse o zaman serbest bırakacaklardı. Bütün bunların bir nedeni vardı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kişisel bir düşmanlığı yoktu herhangi bir kişiye karşı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in kalbinde hiçbir şekilde kişisel bir nefret veya kızgınlık yoktu. Esas olarak dini, Allah Teala'nın dinini ortadan kaldırmak isteyenlere karşı savaş yapıyordu. Bazı insanlar düşmanların tarafındaydı ve bunun sonucu zorlayarak düşmanın karşısında hiçbir zaman savaşmak istemiyordu fakat mecbur kalmıştı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem birçok yumuşaklık vermişti onlara. Bunun sonucu olarak birçoğu Müslüman olmuştu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ayrıca bir prensipleri ve kanunları, savaş kanunlarını ortaya koydu ve anlaşmalar yaptı. Ayrıca bu prensipleri en yüce şekilde uygulardı. Bugünkü modern dünyada sayısız prensipler vardır fakat hiç kimse gerçek olarak buna uymamaktadırlar. Esas olarak gerçekte modern dönemde ikiyüzlülük vardır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in döneminde hayatında en güzel şekilde Kur'an'ın talimatının uygulanması vardı. Eşitlik, adalet, barış hepsi o prensiplerde mevcuttu. Allah Teala bir yerde ey inananlar, Allah Teala'nın yolunda adımlarınızı sağlam tutun. Eşitliğe şahit olun. Ve hiçbir şekilde insanlara olan düşmanlıkla adaletin dışına çıkmayın. Daima adaletli olun. Bu takvaya en yakın olandır. Allah Teala'dan korkun. Hiç şüphesiz Allah Teala ne yaptığınızı bilmektedir.
Bu nedenle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yüce örneği ışığında, bu talimatların ışığında bütün her bakımdan her şeyi kapsar ve en yüce örneği, teorilerin en yüce örneğini ortaya koyar. Yine söylediğim gibi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in katıldığı savaşlardaki yaklaşımı neydi? Buna ilave olarak, Bedir Savaşı'na ilave olarak yine başka savaşlardan da bahsedeceğim. Yine birçok seferler yapılmıştır. Bu savaşlara Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kişisel olarak katılmamıştır ama bazı generalleri atamış ve gidip savaşmasını istemiştir. Bu uzun bir tarihtir ve bu nedenle bu da birçok hutbeyi kapsayabilir. Bugün Uhud Savaşı'ndan bahsedeceğim. Bu savaş düşmanların nefretinden kaynaklanmıştır. Onlar Müslümanları dışarıya çıkarak savaşmalarını zorlamıştır. Yine söylediğim gibi Bedir Savaşı'ndan bir yıl sonra Şevval'ın 3'ünde Hicret'in 3. döneminde bu savaş gerçekleşmiştir. Tarihçiler ve biyografinciler 3. Hicri Şevval'de bu savaş gerçekleşmiştir. Bazıları 4. Hicret'in 4. yılında gerçekleşmiştir derler. Fakat farklı söylentilere göre bazıları 7, bazıları 15. Hicret'in 15'inden sonra İbni Hisab, İbni Haşam, Tabari ve diğerleri 15 Şevval'den bahsederler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Medine'den Cuma günü ikindi namazından sonra yola çıkmıştır. Cumartesi günü sabah olmadan Uhud'a ulaşmıştır. Uhud bir dağın adı olup bu Medine'den 3 mil uzaktadır. Cebeli Uhud Mescid-i Nebevi'den 4 kilometre uzaktadır. Medine'nin nüfusu bu dağın eteklerine ulaşmıştır. Uhud dağı harem de dahil olmak üzere 6 kilometre uzunluğundadır. Ve kırmızı bir rengi vardır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hayatıyla ilgili olarak Uhud Savaşı'nın tarihiyle olarak Şevval'ın 15'inde 634 Şevval'ın 15'inde gün olarak bunu yazılmıştır. Bunun detayı şöyledir. Bunun nedeni, bu savaşın nedeni Müslümanlar çok korkunç yenilgiye uğramışlardır. Abdullah bin Ubey bin Rabia, Ekrem bin Ebu bin Cahil, Safah bin Umeyye, Aswad bin Muttalib, Cübeyr bin Mutaim, Haris bin Hişam, Uda bin Abdullah ve Kureyş'in diğer liderleri Ebu Süfyan'a geldiler. Ve onlar bu karavana da çok büyük bir para vardı onlarda. Ticaret kervanı Mekke'ye geldi ve Berud Nadva'ya göre o yerde durdular. Bu elde ettiklerini verdiler. Ebu Sufyan tarafından bu savaş olduğunda Mekke savaşları, Mekkeliler Bedir Savaşı'na gitmişlerdi. Bir müddet sonra bu insanlar Ebu Sufyan'a döndüler ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e birçok insanlarımızı öldürdüler. Biz de bu zenginliği kullanalım. Bunu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e savaşla ilgili olarak harcayalım. Onlar bizim sevdiklerimizi öldürdüler. Daha ileriye giderek biz mutlu olarak bu sefer Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le savaşmak
Ben bu teklifi kabul ediyorum dedi. Beni Abdümanaf, ben de sizinle beraberim dedi. Kureyş'ten sonra peygamber 15 bin dinarı vererek bütün zenginliği lidere verdi. Başka birileri 25 bin dolar diyordu peygamber. Her neyse peygamberin bu kazancını savaş için kullanacaklardı. इसके बाद कुरैश ने माल में से नफा अलग करके जिसकी मालियत 50,000 दिनार थी असल माल मालिकों को दे दिया और एक कौल ये है कि जो नफा अलहदा किया गया वो 25,000 दिनार था। बहरहाल ये जो नफा था वो Hiç şüphesiz inanmayanlar ve zenginliklerini insanları Allah-u Teala'nın yolundan döndürmek için sağlayanlar hiç şüphesiz bunu harcamaya devam edeceklerdi. Bu onlar için यसुद्दू अन सबीलिल्लाह bu müşrikler böylece toplatılıp cehenneme götürüleceklerdir. अलैहिम हसरतन सुम्मा युगलबूना वल्लज़ीना कफरू इला Bu önemli nedenden dolayı başka nedenler de vardır. जिन्होंने इनकार किया Böylece savaş patlak vermiştir. Söylediğim gibi Bedir Savaşı'ndan sonra söylediğim gibi Mekkelilerin Suriye'ye ulaşması çok zordu. Mekke ile Suriye arasında Medine'den geçmeleri gerekiyordu ve Müslümanlar bu ticaret yoluna yakındırlar ve müşrikler bunun geçmiş şeyden dolayı आम सबब के अलावा ticaret karvanıyla seyahat etmek çok zordu. Bunun sonucu olarak müşrikler bu ölüm ticaretini görüyorlardı ve yenilgi üzerine yenilgiye uğruyorlardı. Kureyş'in lideri öldürülmüş ve 70'i yakalanmış ve onlar yenilgi üzerine yenilgi ve böylece aşağılanmışlardı ve ekonomik olarak bunun öcünü almak istiyorlardı ve bir yolu da tesis etmek istiyorlardı ve Mekke kendi onurunu korumak istiyordu. Diğer taraftan Kureyş'in liderleri çok aşağılanmıştı ve bunun sonucu olarak da Ebu Sufyan'ın yanında उनकी शोहरत और माशरती हालत पर बदनुमा दाग थे Mekkeliler होने के लिए daha da ileriye gitmişlerdi aşağılanmakta ve bunun Müslümanlardan intikam almak istiyorlardı ve tamamen savaş yapmak istiyorlardı. जंग बदर के बाद Bir yazar Uhud Savaşı ile ilgili olarak bunun nedeni, bu savaşın patlamasının nedeni Kureyş'in birçok seferlerde ve savaşlarda aşağılanmasından dolayı böylece nefret yayılmış ve böylece onların öc alma arzuları artmıştı. Ebu Süfyan, bu yazarın bildirdiğine göre पुख्ता आज़म किया। Bedir Savaşı'nda चुनांचे एक मुसन्निफ ने ticaret kervanını ये बयान किया है कुरैश को बाज़ मुहिम्मात ने Mekke'ye getirmişti ve böylece Müslümanlardan öc alacaktı ve Kureyş'i kışkırtarak git ve Müslümanlarla savaşın diyordu. Ebu Süfyan sözünü yerine getirdi ve 200 kişiyle onları hazırladı ve sonuç olarak Medine'ye ulaştı. Onda savaşmak için cesaret yoktu. Medine'ye gittiğinde insanları öldürüp ondan sonra kaçmışlardı, birkaç kişiyi öldürüp. से इंतकाम लेने की कसम खाई और कुरैश को बाबर करवाया था। Sebik Savaşı denilir buna ve bundan daha önce bahsetmiştim. ने अपनी कसम पूरी कर Ebu Süfyan'ın niyeti और मदीने पहुंच Mekke'de onları aşağılamaması ve Bedir Savaşı'nda onları bırakmış ve kaçmıştı. Bundan sonra sefer başarısızlıkla sona ermişti. Mekkeliler daha da üzüntüye düşmüşlerdi ve hatta daha da alay etmesinler. Ebu Süfyan kendi onurunu korumak için
elinden geldiğince Müslümanlarla savaşmak istiyordu. कि मक्के के लोग आइंदा उसे ये ताना न दें Yine belirttiğim gibi, geçmiş hutbelerimde de belirttiğim gibi Ebu Süfyan मगर इस नाकाम başarısızlığın sonucu olarak Medine'ye gelmiş ve Kureyş बाकायदा फिक्रे कसना शुरू हो गए थे। ticaret yolunu değiştirmiş ve Suriye ve İran'a gitmiş. Altın, gümüş ve diğer kaynakları, ticaret kaynaklarını almış ve 100.000 dirhemlik bir miktardı. Bununla Karadağ'a ulaştı. Zeyd bin Harisa करदा में हजीमत के बारे में जिक्र हो चुका bu kervanı, Kureyş'in kervanını durdurdu. है। काम मुहिम के बाद Bütün zenginliği elinden aldılar Kureyş'in ve Medine'ye döndüler bu savaş ganimetlerine. Bedir Savaşı'nda जेवरात चांदी के ज़रूफ और दीगर सामान तजारत Kureyş yenildikten sonra हम था जब ये काफिला o Karadağ'da da daha fazla aşağılandılar. तो जैद बिन हारसा ने मदीने की हदूद के अंदर काफिला कुरैश को रोक लिया था। Ticaret kervanı Medine'ye yaklaşınca मदीना लेकर पहुंच onların öc alması, intikam alması daha da arttı. Birçok nedenlerden dolayı शिकस्त के बाद kafirin कुरैश के लिए करदा का वाक़या savaşa hazırlanmasının nedeni Kureyş'in yanında Pürfil alanında onlar da यानी वो müşrik orduları hazırlıyorlardı. Bunun detayı şöyledir. मदीने के उस इलाके उस वक्त और उनकी आतिशें Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı उहद की वजूहात में से वाक़या भी toparlanıyordu. İkinci şekilde, ikinci alanda hazırlanıyordu. Kureyş savaş için hazırdı fakat onlar beraberce bir araya gelerek değişik kabileleri bir araya getirmiş ve tekniklerle bazıları insanlara yaklaşıp delege olarak gitmek istiyordu veya bazıları ise onları kışkırtmak istiyordu kabileleri dinin onuruna. Bu iş için Amir bin As, Ömer bin Ebu Vahab, Abdullah Zabara, कुरैश तो बड़ Musavin Abdülmanaf ve Ebu Uzacemiya वाइल को इस जंग diğerleri de bütün bu görev için gönderildi. Ebu Uzacemi aynı kişi idi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu Bedir Savaşı मजहबी और इलाकाई गैरत व हमीयत savaş esirlerinden onu serbest bırakmıştı. O kendi arzusuyla benim 4 kızım var Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Benimden başka hiç kimse onları destekleyemez. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu affetmekle kalmayıp hatta ondan bir şey fidye istemeden onu serbest bıraktı. Gelecekte hiçbir zaman peygambere karşı savaşmayacağım veya hiç kimseye peygambere karşı savaşması için yardım etmeyeceğim diyordu. Fakat Uhud Savaşı'nda Safvan bin Ümeyye मेरी 5 बेटियां हैं açgözlükle bu sözünü bozdu ve şiiriyle insanları kışkırtıyordu kabileleri savaşa karşı ve onları gidip onları hatırlatıyorlardı geçmişlerinde ve onları beraberce bir araya gelmeye davet ediyordu. Ehl-i Tahama ve diğer kabileler birçokları गज़वा उहद के beraberce bir araya geldiler ve onlar ellerinden geldiği kadar Medine'ye gitmek için güçlendiler. Sadece onları motive etmekle kalmayıp geçmişlerini de hatırlatıyordu onlara. ये शोरा जाकर कबाइल को उकसाते माजी याद करवा कर उभारते Bu hazırlık, müşriklerin bu hazırlığı savaşa Hazreti Abbas radıyallahu anh bütün Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in tarafında haber aldı. Ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu bilgileri aldı ve hazırlıklarına ve amcası Hazreti Abbas vasıtasıyla o Mekke'deydi. Hazreti Abbas Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e haber verdi bu hareketlerden dolayı ve mektupla ve bunu bir kişinin eliyle gönderdi mektubu. Hazreti Abbas onu bu mektubu göndermeye hazırladı ve 3 gün ve 3 gece devamlı olarak yol kattı ve Medine'ye gitti ve hemen Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e bu mektubu verdi.
ve üçüncü gece Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e ulaştı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Küba'daydı ve bu kişi gönderildiğinde o mektubu ona verdi ve o mektubu açtı ve ondan sonra onu Ubay bin Ka'b'a verdi ve onu okuması için. Ubay bin Ka'b mektubunu okudu ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Ubay'e bu hiç kimseye haber verme bunu dedi. Başka bir yerde de belirtildiği gibi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Üsame bin Rabi'nin evine gitti ve orada Hazreti Abbas'a haber verdi ve Hazreti Abbas'ın mektubundan bahsetti. Bu mektubu gizleyin, saklayın dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Saad'ın evine geldi. Hanımı ona geldi ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ne dedi. O dinliyordu içeriden. Seninle ne ilgisi var dedi. Ben ne söylemişsem hepsini duydum dedi. Bütün bunları haber verdi. Saad inna lillahi ve inna ileyhi raciun dedi. Sen bizi dinlediğini bilmiyordum dedi. Hanımını Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e götürdü ve bütün durumu şikayet etti. Ey Allah-u Teala'nın peygamberi, ben korkuyorum. Belki bu mesele başkalarına yayılacaktır. Sence bu gizliliği ben yaydığımı zannedeceksin. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunu gizli tut dedi. Peki dedi. Bırak hanımını gitsin dedi. Ona açıklamıştır. Bir taraftan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu tedbiri aldı ve diğer taraftan da Museviler ve Medine'nin müşrikleri bunu öğrendiler ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem iyi bir haber almadı dedi. Ve başka bir alay etmek için bir konu vardı düşmanların. Onlar orada burada laf taşımaya başladılar ve ellerinden geldiği kadar Müslümanlar arasında korku yaymaya başladılar. Böylece haber Medine'de yayıldı ve herkes üzülmeye başladı ve herkes Mekke'nin putperestleri yine savaşa geliyorlar diye. Allama İbn-i Ba'l'ın bildiğine göre Hazreti Abbas haberi alarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e götürdü. Mekkeli müşrikler Abbas bizim Medine'ye gitmemizi istiyor. Onun için Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem siz Medine'de kalın daha iyi dedi o. Hazreti Abbas'ın haberi çok detaylıydı. Bir mektupta Kureyş'in ordusu size gönderilmiştir. Elinizden geldiği kadar onlara meydan okuyun. 3000 kişi ve 7000 bütün 300 deve, bütün bunlar büyük bir orduydu. Hazreti Mirza Beşir Ahmet Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatıyla, karakteriyle ilgili olarak Hazreti Abbas'ın bilgisiyle ilgili olarak başlatarak bu ticaret kervanı Bedir Savaşı ile ilgili olarak 5000 dinarlıktı. Bu Darun Nadva'da Mekke'nin liderleri yine Müslümanlara saldırmak içindi. Hazırlık başlardı ve bütün gayretle bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in çok dikkatli olmasaydı Müslümanlar onların hazırlandığını bilmezlerdi. Bu çok dikkatle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem amcası Abbas bin Ebu Muttalib'e haber verdi ve Medine'de kalmasını istedi ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e Kureyş'in davranışından haber verdi. Bu nedenle Abbas bin Abdülmuttalib çok hızlı bir binici ile Medine'ye gönderdi ve bu mektupla beraber oraya gönderdi. Kureyş'in motifi orada niyeti belliydi ve bunu 3 gün içerisinde ulaştır dedi. Bu haberi getiren kişi 3 gün sonra Medine'ye indiğinde Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Kuba'daydı. Bu mektubu getiren Kuba'ya gitti ve
o mektubu ona verdi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem o mektubu açtı. Ubad bin Ka'b Said'e verdi. Ona bu mektubu oku dedi. İçinde ne yazıyor dedi. Ubay onu alınca çok korkunç bir haber vardır ve Kureyş'in korkunç ordusu Mekke'ye geliyor. Mekke'den geliyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu mektubu gizli tut dedi. Kimseye bildirme. Bu ordu gönderilmişti ve daha da yine yazıldığına göre Kureyş'in ordusu yola çıkmıştı. Ebu Süfyan o ordunun başıydı, lideriydi. Halid bin ise Halid bin Velid ve bayrak taşıyan ayrıca farklı bölümler 3000 savaşmaya arzu eden kişiler Mekke'den Medine'ye yola çıktılar. Arasından 2500 Kureyş ve diğerleri idi. Kanana idi başka. 7000 ordu ve 200 at ve deve ile yola çıktılar. Bunun yanında yolda develeri kesmek için deve de aldılar. Ayrıca içki vardı içmek için. Ve başka bir tarih kitabında yazıldığına göre Tarık Asbab kendisini aldı. Abbas gitmeyeceğini söyledi ve Bedir Savaşı'nda Kureyş cahildi ve orada tutulmuştu ve hiç kimse onu serbest bırakmamıştı. Birçok kadın da savaşa katılmak istiyorlardı. Bir danışmada biz eğer öc almazsak canlı olarak dönmeyeceğiz. Onun için kadınların da bizimle beraber gelmesi lazım. Onlar bizi teşvik ederler ve Bedir'de ne yapılmışsa bize hatırlar ve böylece biz savaşırız diyorlardı Kureyşliler. Umafa bin Maviye bizim kadınlarımız onurludur. Eğer yenilgiye uğrarsak bizim onurumuz onların üzerinde olacaktır ve fakat onlar da aşağılanacaktır. Ebu Süfyan'ın hanımı Hind ise oldaydı. Bizim insanlarımız kadınların fikirleri de vardı. Ey insanlar üzülmeyin diyordu. Eğer ölü veya canlı yere gelirsek Bedir'den emniyetli olarak geldik. Orada kadınları da gördünüz. Siz bizi bu savaşa katılmaktan bizi durduramazsınız. Bedir'de hata yaptınız. Bizi geri bıraktınız. Eğer bu kadınlar Bedir Savaşı'nda olmuş olsaydık onlar sizin onurunuzu teşvik ederlerdi ve ne yazık ki arkadaşlarımız orada öldürüldü düşmanlar tarafından. Her neyse Kureyş'in liderleri Hind'in bu ifadesiyle ve onu kabul ettiler ve kadınlar 50 kişi vardı. Ebu Süfyan'ın kadını ve diğer Ekrama bin Ebu Cahil'in hanımı ve Ümmü Hakim, Haris bin Hişam'ın hanımı Fatma bin Velid, Safvan bin Ümeyye hanımı da vardı. Urza bin Mesud ve Abdullah bin Safvan'ın erkek kardeşi de İbn-i İshak'ın bildirdiğine göre Emir bin Asud kendi hanımını da dahil etmişti. Rinta bin Münebbir kendisiyle beraber geldi ve Talha bin Ebu Talha, Zürafa bin Tisa da buna dahil oldu. Misafir Celas onların annesiydi. Uhud'da öldürülmüştü. Hunas bin Malik Benu Malik kabilesindeydi. O oğluyla beraber Aziz bin Ümeyr kendisiyle beraber geldi. Müsebbin bin Ümeyr'in annesiydi. Emra bin el-Ertam'a Beni Haris dendi. Onlarla beraberdi. Hind
bin Utba da Kureyş'i gelmiş. O savaşa beraber gelmişlerdi, katılmışlardı. Siz öyle karar veriniz ki bizi mutlu etsin. Bir Etiyopyalı köle vardı, başka bir kişi de. Onları hiç bırakmayın. Şimey bin Urem, o da onu çağırdı ve siz de orduyla gidin. Eğer Hamza öldürülürse ben sana mükafat vereceğim. Çünkü Hamza benim amcam Hütama'yı öldürdü. Teoma bin Adi'yi öldürdü. Bu ordu Uhud meydanında Kana Vadisi'nde orada kamp kurdular. Hunayn Medine'ye yakın bir yerdeydi. Cüruf 3 mil Medine'den uzaktı. Kuzeyde. Hunayn bir Uhud'da bir dağdı ve onun arasında bir vadi vardı. Kanan Medine ile Uhud arasında en bilinen vadilerden birisiydi. Bu tarifidir, oranın tarif edilmesi. Savaşla ilgili olarak daha da yazıldığına göre Abbas Kureyş'in ordusuyla ilgili olarak bilgi almak istiyordu. Ömer bin Salim Müslümanlara haber verdi Kureyş'in ordusunun geldiğini. Amir bin Salim ve kendi süvarileriyle beraber Medine'ye hemen geldi ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e Kureyş ordusunun ilerlediğini haber verdi. Ömer bin Salim Medine'de giderken gece yarısı birbirleriyle karşılaştılar. Sabahleyin Ebu Sufyan Mekke'ye dönüyordu. Yolda Ebu Sufyan'a bazı sahabeleriyle beraber Mekke'ye doğru gidiyorlardı. Ebu Sufyan üzüldü ve Allah-u Teala yemin ederim ki dedi, hiç şüphesiz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e gidecek ve bizim hareketimizi onlara haber vereceksin veya söyledin. Onun için bütün bilgiler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e haber verilmiş ve biz kaybettik her şeyi dedi. Onlar kendilerini bu kalelerde sakladılar. Bize zarar veremezler ve biz amacımıza ulaşamayız dedi. Safa bin Umeyye derhal bu kalelerden çıkmazlarsa üzülmeyin. Hacres olarak bu hurma ağaçlarını keseriz ve onları bir daha yerine getiremezler. Bizim çok az yiyeceğimiz var. Eğer bu kalelerden dışarıya çıkarlarsa üzülmeye gerek yok. Biz sayı bakımından onlardan daha fazlayız. Bizim silahlarımız daha üstündür onlardan. Onların hiçbir şekilde silahları yok. Süvarileri yok. Bizim gücümüz vardır mali olarak. Gücümüz vardır. Onların o kadar büyüklüğü yoktur. Bu ifadeleri kullandılar. Her neyse Medine'ye gelirken Kureyş Abban'a ulaşıp orada kamp kurduklarında Hind Ebu Süfyan'a Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in annesinin mezarını açın dedi. Çünkü bu burada gömülmüştür. Eğer siz fidye vermek istiyorsanız Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in annesinin bedeninin bir parçasını verin. Bu çok şeytanca bir ifadeydi. Ebu Sufyan bu sadece bir tekliftir dedi. Kureyş cevap verdi. Bu kapıyı açmayın dedi. Aksi halde onlar da bizim insanlarımızın mezarını açacaklar. Bu çok kötü bir tekliftir dedi. Tehlikeli bir tekliftir. Bunlar kamp kurduklarında develerini kestiler ve kadınlar sloganlar açtılar ve içecekler dolduruldu
ve onlar içmeye başladılar ve diğer insanları savaşa hazırladılar. तो कुरैश ने जवाब दिया कि तुम उस दरवाजे को ना खोलो वरना बनू बेकर हमारे मुर्दों की कब्रें खोद Bu müşriklerin खतरनाक राय है। delegeleri gittikçe ileriye ilerliyorlardı. Müslümanlar diğer taraftan hazırlanıyorlardı. Bununla ilgili olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem तीन शेर पर वो खूब फरमाते हैं, शराब से भरे जाम पेश किए करते हैं, मरसी पढ़कर खुद भी आओ फवार करते हैं, Yunus दूसरों को भी रुला Şevval'in 10. günü जोश इंतकाम दिलाते हैं। onlara haber almak için insanlar gönderdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem talimat verdi. Kaç tane इतना आगे बढ़ता रहा और मुसलमान orada तैयारी में sayım yapmasını istedi ve इस बारे में लिखा है 1500 रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु Müslüman vardır dedi. Şartlara göre, o zamanın şartlarına göre bu çok büyük bir miktardı. Belli sahabelerin mutlulukla şimdi bile dediler अलैहि इसी मौके पर 1500 kişiyiz. Hiçbir kişiden korkmamız gerekmez. Aralarından sahabeler की तमाम मुसलमानों bu zorluklarla की मर्दमशुमारी की bazen biz चुनांचे मर्दमशुमारी की गई gizlice dua etmeliyiz. Bundan önce bile Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanlar arasında sayım yaptı ve belki de तादाद को बहुत बड़ी तादाद 700 kişiydi. साहबा ने Bütün sahabeler ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem haber almak için insanları gönderdi. 1000 तक पहुंच गई है। हमें किसी Kureyş'i buldular ve onlar geriye geldiklerinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e ऐसे ऐसे सख्त वक्त आए कि बाज़ औक़ात हमें नमाज भी छुप कर अदा करनी पड़ती थी। एक मौके पर इससे पहले भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों की मर्दमशुमारी करवाई थी। Kureyş delegasyonuna haber verdi. Hakikte orada birçok isimler vardı vadide. En önemli vadi Medine'ye yakın olan कुरैश को जामिल Medine'nin güneyinde ve bütün Medine'nin vadileri bu vadiyle birleşiyordu. Herkesi geri geldiler ve haberleri bildirdiler. Kureyş'te, Uriz alanında hayat yiyeceklerini bırakmıştı. Lavs Mekke'den 3 mil uzaktaydı ve çok çöl gibiydi. Hiç yeşillik değildi. Kureyş geldi, cumaydı. Otları yediler orada. Fakat bütün hepsini arkada yaktılar. Arkada bir şey bırakmadılar. Musab bin Mansar da Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem de onları döndüğünü gördü ve अपने ऊँट और घोड़े tahminlere göre ve rızıkları hesap etti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hiç kimseye haber vermeyin ne görmüşseniz dedi. वहाँ कोई सब्जा नहीं छोड़ा, सब कुछ चर गए। मुशरिकीन बुध के दिन वादी कनाह पर उतरे, जुमेरात और जुमा के दिन उनके Allah Teala bize yeterdir. O en iyi koruyucudur. Ey Allah'ım senin izninle ve bize desteğinle saldırıyorum dedi. Hüseyin bin Hüseyr, Hazret bin Saad bin Ubade putperestlerden किसी को न बताना, tehlikeden dolayı geceliğin savaşmaktan dolayı silahla kendilerini Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e geldiler ve korunmak için sabaha kadar korundular ve putperestlerin ordusu Medine'ye gitmeden önce Müslümanlar onlar vadide kamp kurdular. हुसैन बिन Kuzeyde, güneyde, batıda मुशरिकीन के hurma ağaçları vardı ve o saldırmak çok zordu. Hurma ağaçları arasında bir kişi geçebilirdi asker ve onları öldürmek çok kolaydı. Saldırı kuzeyden yapılabilirdi. Onun için Kureyş kuzeyde kamp kurdu. Esas olarak वादी कनाह की नमकीन और दलदली ज़मीन पर पड़ाव किया था। o alanda yaşayanlar मशरिक और मगरिब और जनूब में bazı kabileler orada kalmak istiyorlardı. Bazen de हमले पर हमला आसान नहीं था। insanları बागों में bu korumanın arkasında saklıyorlardı saldırı olursa. Başka bir tarihçiye göre düşmanların ordusu Müslüman orduları ile putperestler arasında ve Museviler arasında kadınlar ve çocuklar vardı.
ve diğer dine ait olanlar da vardı. Hz. Mirza Beşir Ahmet detaylı olarak bundan bahsetmiştir. Belki hic, hiz, hicretin 3. yılında Şevval'de Mekke'de birçok cesaretli insanlar vardı bu kabilelerde. Birçokları Araplar, Ebu Süfyan bunların lideriydi ve 3000 kişiydi. 700 silahlı ve birçok kişi ve develer de vardı. Ve kendi rızıkları da vardı. Bazı kadınlar da vardı. Hint, Ebu Süfyan'ın hanımı, Ekrema Ebu Cehil, Ekrema Umayya'nın da hanımı ve diğerleri de vardı. Bu kadınlar çalgıları da getirdiler ve şiirler okurlar ve davul çalarlardı ve erkekleri teşvik ederlerdi. 10-12. günde Uhud yerinde durdular. Çok yemyeşil bölgede oraya da seçildiler ve Medine'nin hayvanları otluyorlardı ve orada Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem haberi aldığında Kureyş'in ordusu geldi diye sahabeleri Habab bin Mandar'ı gönderdi. Bilgi almak için, düşmanların sayısını öğrenmesi için ve gücünü öğrenmesi için. Daha sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem eğer düşmanlar bizden daha büyükse Müslümanlar tehlikeli durumdadır. Belirlediği gibi Habab bu haberi yaymamalıdır ve onu gizlice bildirmelidir ve hiç kimsenin morali bozulmasın. Habab gizlice gitti ve geriye döndü. Kısa bir zaman içerisinde ve bütün raporu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e bütün şartları bildirdi. Böylece Kureyş'in ordusunun gelişi Medine'de yayıldı. Herkes biliyordu, belirttiğim gibi. Bu detaylarda müşriklerin detayı da bilinmedi. Medine'de çok korku vardı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabeleri bütün gece Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem korudular. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sorduğunda bu savaşla ilgili olarak geceliğin bir rüya gördüm dedi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Bir inek gördüm ve kılıcımın ucu kırılmıştı. Ve kılıcımın ucu kırılınca başka birisi ise ben elimi güçlü bir yere koydum ve inek kesilmişti. Bu problemlerle ilgiliydi. Ben elimi güçlü bir yere ve silahlara koydum. Ben sanki Aram Dağı'ndaydım. Sahabeler, ey Allah Teala Resulü bu rüya nasıldır? Ben ineğin kesilmesi sahabelerimden bazıları ölecektir. Ve kılıcımın ucunun kırılması belki benim akrabalarımdan birisinin şehit olmasıdır ve ben belki de yaralanacağım. Başka biri ise zarar verilecektir başka biri. Bu bizim akrabalarımızdan olmayacaktır dedi. Buradaki kullanılan söz kılıcın ucunun kırılması, yaralanması bir kişinin veya bu da esas olarak iki felaket olacaktı. Bunun başka bir anlamı da Medine hayvan müşrikleri öldüreceğim demektir. Her neyse Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem fikir sordu. İbn Utbat, İbn İshak, İbn Said'in bir dediğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu rüyayı Cuma günü gördü. Sabahleyin sahabelere gitti ve Allah-u Teala'yı övdükten sonra bu rüyayı anlattı. Medine'de kalın ve kadınları ve
çocukları kaleye saklayın. Eğer şehre inerlerse sokaklarda onlar savaşsınlar. Ben bu yolları onlardan daha iyi bilirim. Biz onlara tepeden atarız her şeyi. Medine bir kale gibiydi. Ve Resulü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem fikri sahabelerin fikirleriydi. Muhacirlerin ve ensarların da fikriydi. Müslümanların bir cemaati, gençler Bedir'de katılmamışlardı ve onların arzuları şehit olmak istiyorlardı. Ve düşmanlarla savaşmak istiyorlardı. Ey Allah Teala'nın Resulü bizi de alın. Medine'nin dışarına çık. Biz korkmayacağız. Bizi korkak zannetmeyin. Abdullah bin Ebe'nin Medine'de kalın. Allah Teala'ya yemin ederim ki düşmanları Medine'ye gelirlerse biz yeniliriz. Biz korkmaktayız. Eğer Medine'nin dışına çıkarsak düşmanlar biz korktuğumu zannedeceklerdir. Onun için niçin biz daha da cesaretli olacaklardır öyle olursa. Bedir'de 300 kişiydik. Allah Teala bize zafer verdi. Bugün daha da küçüğüz biz. Haz bin Oğuz bin Atik, Beni Abdülaşir, onların ümidine göre binayın kesilmesi bizimle ilgilidir. Başkaları ise bu başarı veya şehittir bunun anlamı. Araplarda üzülmemelidir evimize gelmekler. Hazreti Hamza Allah-u Teala bu rüyayı bana gösteren Allah-u Teala yemin ederim ki Medine'ye gelip silahımla savaşacağım. Sonuç olarak da Cuma ve Cumartesi oruç tuttu. Numan bin Malik, ey Allah Teala Resulü bizi cennetten mahrum bırakma. Allah Teala'ya yemin ederiz ki hayatımız onun elinde olan Allah Teala yemin ederiz ki hangi yolla bizi cemaatten cennetten uzak tutacaksın? Ve Allah Teala ve onun peygamberini sevmekteyim. Allah Teala'dan başka ibadete layık yoktur. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in onun Resulüdür. Bedir Savaşı'nda ben kaçmadım. Malik bin Salat ve Kudri ve El Ayaz, Atik vesaire onlar gidip savaşmaktan yanaydı. Hazreti Mirza Beşir Ahmet Allah Teala'nın karakteri ile ilgili olarak Resul-i Ekrem Müslümanları topladı ve Kureyş'le savaşmak için Medine'de mi savaşalım yoksa Medine'nin dışarına mı çıkalım diye danıştı. Kureyş'in kana susamış olanları ve gördüğü rüyayı da anlatmıştı onlara. Sahabelerden Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ineğin kesilmesi bazı sahabelerinden bazıları şehit olacaktır. Benim kılıcımın ucunun kırılması akrabalarımdan birisi şehit olacaktır veya ben yaralanacağım ve bu silahla ilgili olarak Medine'de kalmak daha iyidir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kendi rüyasını tefsir etmesi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in bu Kureyş'in askerlerinin ve bayrak taşıyanların Medine'ye gelişinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in bu şartlarından dolayı Medine'de kalmalarını söylüyordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunu kabul etmişti. Sahabelerin çoğunluğu, özellikle gençler, Bedir'e savaşmayanlar, Bedir'e katılmayanlar, onlar şehit olmayı istiyorlardı ve zorla biz gidelim diyordu. Açık alanda savaşalım. Bir fikirlerini öylesine ileriye sürdüler ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onların fikirlerini, arzularını görünce bu teklifi kabul etti ve Müslümanlar müşriklerle açık alanda savaşsınlar.
Cuma namazından sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bütün Müslümanlara manevi olarak cihat ve sebilullah bu savaşa katılmalarını istedi. Bunun detayıyla ilgili olarak gelecekte yine bahsedeceğim. Filistinlilerle ilgili olarak devam edin duanıza. Geçici ateşkesten sonra hiç yeniden bombalama devam etmektedir. Bir kere daha birçok kişiler şehit olmuştur. Bu zalimliğin sonucu ne olacak Allah-u Teala bilir. Onlar çok kötü niyetleri vardır gelecekle ilgili. Onun için çok sonsuz dualarla ilgili çok duaya ihtiyaç vardır. Allah-u Teala onları korusun. फिर मासूम शहीद होंगे कितना जुल्म होगा अल्लाह बेहतर जानता है इनके मुस्तकबिल के बारे में बड़ी ताकतों के इरादे जो हैं बड़े ख़तरनाक हैं इसलिए बहुत दुआओं की ज़रूरत है इनके लिए अल्लाह ताला रहम फरमाए الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر